Hallelujah. Mawu ƒe dukɔ Mawu ne yra wo le ŋde ya. Miame yiwo katã ɖona to mí le didiƒe kple kpuiƒe. Mawu ne yra mi eye Mawu ƒe amenuveve ne sɔgbɔ na mi. Le ŋde ya la, eh, miegale se wɔna yi ke ele sena koko woyɔna bena nye katutu ƒe ɣeyiɣi. Nye katutu ƒe ɣeyiɣi, l'heure de ma délivrance. Eyi ke groupe d'évangélisation yi ke woyɔna bena Jésus la pierre angulaire ewɔna eye mia nɔvi yi ke kplɔna mi ɖe eme kokoko woyɔna be Dodzi la, ebe gbe koe negale se ya. Mawu ne yra wò, Mawu be asi ɖe nɔ dziwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ. Mi ame yiwo katã ɖona to mí le WhatsApp dzi, Telegram dzi kple YouTube dzi la, Mawu ne yra mi eye Mawu be asi ɖe nɔ mia dzi. Mi ame yiwo katã mana míaƒe nusɔsrɔ̃ la, Mawu be asi ɖe nɔ mia dzi le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye míegawɔ mɔnukpɔkpɔ ya da akpe na Yehowa Zebot, ame yi ke le nɔ mía dome, ame yi ke le kplɔ mí, ame yi ke le zɔ kple mí tso kaka nyitsɔ va do gbe ya la, míeda akpe na Mawu ma, míeda akpe na Dziƒoʋĩtɔ ma. Eye le egbe ƒe ŋkekea dzi la, míegakpɔtɔ le míaƒe tanya dzi elabe mɔzɔzɔ yi ke míele wɔ la, mímekpɔ wu mɔzɔzɔa nu o. Mɔzɔzɔa, mídza wu mɔzɔzɔa nu le nyitsɔ yi ke gbɔna. Ta Mawu ne yra wò eye Mawu be asi nenɔ dzi. Mi ame yiwo katã le do vevie nu le do gbe ɖa la, Mawu nege ɖe eme na mi. Eye mi ame yiwo katã le kukutri le ŋutidodɔ kple zãtoto vovovo la, Mawu neyra mi. Eye mi ame yiwo katã yɔna mi dona mi ŋusẽ, mi ame yiwo katã le ɖia ɖase, o aɖaseɖiɖiwo sɔgbɔ. Eye ame yiwo katã le do mi ŋusẽ la, wo sɔgbɔ. Eye Mawu neyra mia tsã. Mawu neɖo eteƒe na mi le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Ke le ŋde ya la, míega yi míaƒe wɔna dzi xoxoxo eye míaƒe tanya yi ke míele zã koe nye bena le hiã na gbɔgbɔ kɔkɔe. Le hiã na Mawu ƒe gbɔgbɔ, le hiã na gbɔgbɔ kɔkɔe. Eye míekpɔe bena naneke mate ŋu awɔ le agbe me nenye be gbɔgbɔ kɔkɔe mele o. Naneke ŋutɔ mate ŋu awɔ. Naneke mele o yi ke le ate ŋu wɔ ne gbɔgbɔ kɔkɔe mele eme o. Nu ya ta la le hiã na Mawu be gbɔgbɔ. Tso kaka nyitsɔ va yi la, míele nɔ nubabla xoxoa me be nakpɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔna, nu yiwo ke ta le hiã na Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖo. Eye le nyateƒe me la, Mawu le nɔ nusɔsrɔ̃ me kple mí eye Mawu le wɔ nu geɖewo le amewo ƒe agbe me. Mawu le wɔ nu geɖe le amewo ƒe agbe me. Mawu ne yra wò tsã. Wò ame yi ke mekpɔ ɖia ɖase alo wò ame yi ke naneke mekpɔ dzɔ la, ka ɖe edzi be ka ɖe edzi nɔ bena Mawu la he tɔtrɔ kpata va agbe me le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Mawu la na bena tɔtrɔ kpata la ge ɖe agbe me le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Ke le ŋkekewo me la, di gbɔgbɔ kɔkɔe. Le Pentecost ƒe ŋkekewo me la, di gbɔgbɔ kɔkɔe. Megana be ŋkekewo ne to yi ŋuti va yi yi ke gbɔgbɔ kɔkɔe ma ɖɔ fũ kple gbɔgbɔ kɔkɔe, ma yɔ fũ kple gbɔgbɔ ao. Di gbɔgbɔ kɔkɔe. Ta xoxo la, le kɔsiɖagbe la, míawo míele kame tso ŋde meganyi na wò trɔ megatɔ̃. Eye ame yiwo katã di be woado gbe ɖa kple yewo ne yeaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la, míado gbe ɖa kple mi. Eye míexɔe se bena Mawu la de tsi ta na mi kple gbɔgbɔ kɔkɔe. Míawo ya la, míele xɔ nya ɖe akɔ le mia ta, míele do gbe ɖa ɖe mia ta gasiagame. Eye míexɔe se be ŋutsua ba ne mílɔ kame la, Mawu la de Mawu le de gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe tsi ta na amewo xoxo vɔ. Ame ɖewo le fɔ tso alɔ̃ kple aɖee. Ame ɖewo le ame nu vovovowo. Ame ɖewo le mɔ ta. Gake ame ɖewo ŋutɔ la wole do menya bena ɖe ye yewo le do o. Gake la míedi míagblɔ na wo bena Mawu la wɔ amenuvevea na wo tsã. Mawu la srã wo tsã kpɔ godoo le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Ta la egbe ya la míegadza yi nusɔsrɔ̃a dzi eye míaƒe nusɔsrɔ̃a le gblɔ bena le hiã na gbɔgbɔ kɔkɔe. Eye etsɔ míekpɔ bena Ezekiel la Mawu va kɔe kɔ yi tagba ɖe me eye Mawu va ɖe nuwo kɔ fiae. Ta egbe ya mígadza yi nusɔsrɔ̃a dzi le teƒe ma ke le Ezekiel ƒe agbalẽ me ke. Ezekiel ƒe agbalẽ eta 37, Ezekiel chapitre 37. Egbe ya mídza xlẽ tso verset 6 à 10. Míaxexlẽ tso kpukpui ame ade va kɔ yi kpukpui ame ewo. Teƒe ma mídza srɔ̃ nu le egbe ya. Mawu ne yrɔ wò ame yi ke nɔa to dzi. Mawu ne yrɔ le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Ta míekpɔe bena Ezekiel la ehiã eyi ko le do gbe ɖa le xɔ nya ɖe akɔ la, edze be wola ɖe nu yi ke le dzɔ kɔ fiɛ. Nu yi ke le dzɔ le gbɔgbɔ me. Ta abe aleke míekpɔe tsɔ va yi la, le hiã bena gbɔgbɔ kɔkɔe ne kɔ kɔ yi dzɔtsoƒe na programa, e problema, gbɔgbɔ kɔkɔe ne kɔ kɔ yi dzɔtsoƒe na nu yi ke le dzɔ le agbe me. Edze be Mawu ƒe gbɔgbɔ ne kɔ kɔ yi teƒe yi ke nua le dzɔ le, teƒe yi ke futɔa le gblẽ nu le. Ye míekpɔ tsɔ va yi bena Ame ɖewo ƒe yayra la, futɔa lée da ɖe logotiwo me. Ame ɖewo ƒe yayra la, wolée da ɖe alilikpowo me. Ame ɖewo ƒe yayra la, wolée da ɖe ame ɖewo ƒe nu ɖewo yiwo ke le ame ɖewo si la, futɔa lée kɔ da ɖe teƒe vovovo meme anyigba be tume. Le xea bena gbɔgbɔ kɔkɔe neva dziwò, Mawu ƒe asi neva dziwò abe Ezekiel ene. Ne Mawu la kɔkɔ yi ɖoƒe ya, Mawu la kɔkɔ yi teƒe ya, ne nàkpɔ nuwo hafi ko ye tɔtrɔ la ge ɖe nuwo me. Ye tɔtrɔ la ge ɖe nuwo me. Gake gbe ya le ame dzi magblɔ nɔ bena nu yiwo katã nye nukuku le agbewò me, nu yiwo katã nye nu gbegblẽ le agbe me, nu yiwo katã mɔkpɔkpɔ vɔ na le agbewò me la, Medze magblɔ me ne Mawu ƒe gbɔgbɔ va ɖo la, agbe gba gena ɖe nu yawo me. Amen. Oh, hallelujah. Eh. Amen. Agbe gba gena ɖe nu yawo me. Amen. Agbe, agbe, agbe yi ke woyɔna be zoe. Agbe ŋutɔŋutɔ gagena ɖe nu yawo me. Nenye be Mawu ƒe gbɔgbɔ va, nenye be Mawu ƒe gbɔgbɔ va, enumata la, le keke gɔmedzedzea me la, wobe yi ke Mawu wɔ amegbetɔ la, Mawu gbɔ ɖe amegbetɔ me eye amegbetɔ zu luʋɔ gbagbe eye amegbetɔ zu nu gbagbe. Mawu wɔ amegbetɔ ɖa eyi ko Mawu wɔ amegbetɔ ɖa ɖeko wòle se be aleke aŋebebevi alo aŋebebevi pupe aleke pupe nɔna ne aleke wowɔna rɔba bebevi wònɔna ne nenema amegbetɔ ƒe nɔnɔme le. Wowɔe tsako elabena gaƒoƒo ma me la Eʋu mekpɔ le zɔ lãme na elabe agbegbɔgbɔa ye tsɔ ʋu va ta amea ɖeko le kako ele abe kpetata ele abe pupe ele abe atitata ene gake yi Mawu gbɔ ɖe me Mawu gbɔ ɖe amea me eyi ke Mawu gbɔ ɖe me la kasia la amea zu luʋɔ gbagbe amea zu nu gbagbe amea zu nu gbagbe ta Teƒe sia teƒe yi ke Mawu ƒe gbɔgbɔ va la, nu yiwo katã nye nu kuku la, wozuna nu gbagbe. Eɖanye wò ŋutɔ agbewò me ye o, teƒe ɖe le agbewò ŋuti ku o, wobe tension o, wobe AVC lé afi ɖe nɔ ye agbe megale gama. Ne gbɔgbɔ kɔkɔe va la, agbe gena ɖe teƒe ma. Ewɔe yi ke teƒe ɖe nane asigba ye o, esrɔ̃ɖeƒe fi ka ye o, ye nane le dzɔ le enu kuku kuku va teƒe ma. Ne Mawu ƒe gbɔgbɔ va la, o agbe gbɔgbɔ vana. Haleluya ye. Haleluya. Amen. Masakatalabaya. Haleluya ye. Amen. Ta ne hiã na gbɔgbɔ kɔkɔe. Ne gbɔgbɔ kɔkɔe va ɖo la, gbɔgbɔ kɔkɔe nye agbea. Ne gbɔgbɔ kɔkɔe va ɖo la, A Ne gbɔgbɔ kɔkɔe va ɖo la, teƒe ma nukuku ɖe meke meganɔna gama. Eyi ke Lazaro le yɔdo me ye míaƒetɔ Yesu Kristo va do la, míaƒetɔ Yesu Kristo ŋutɔ meyi Lazaro gbɔ le yɔdo me ve da asi ɖe edzi o. Ao, ebe Lazaro do go kasia gbɔgbɔ kɔkɔe yi ye wòve gbɔ ɖe Lazaro me. Gbɔgbɔ kɔkɔe gbɔ ɖe Lazaro me. Gbɔgbɔ kɔkɔe tsɔ agbe yeye de Lazaro me eye ya Lazaro do. Haleluya. Amen. Ta ne gbɔgbɔ kɔkɔe va la, ekpɔ ame sugbɔ la, womekpɔ gbɔgbɔ kɔkɔe be dɔwɔna, womekpɔ nu yi ke gbɔgbɔ kɔkɔe wɔ le Biblia me o ta la, ena be ɖa womenya le yi ke woado xa kple gbɔgbɔ kɔkɔe o. Gbɔgbɔ kɔkɔe la, ekoe nye Mawu, ekoe nye Yesu, ekoe nye gake gbɔgbɔ kɔkɔe la nenye be le de ha kple tɔxɛ ye le be gbɔgbɔ kɔkɔe le nɔ yi ƒe agbe me la, o medze magblɔ be tɔtrɔ gena ɖe nuɔ me. Amen. Tɔtrɔ gena ɖe nuɔ me. Amen. Tɔtrɔ gena ɖe nuɔ me. Amen. Ta mi ma dzidzi game o la, míaxlẽ nu le Ezekiel ƒe agbalẽ. Míaxlẽ le français me tutu gbã hafi míava xlẽ le ʋegbea me. Ezekiel ƒe agbalẽ xoxo la, Ezekiel chapitre 37 verset 6 à 10. Ebe ɖa, alo míaxlẽ tso verset 4, pardon, míaxlẽ tso verset 4. Nua me la kɔ na mi nye. Ebe puis etsɔ mi xlẽ va se ɖe verset 3 alo. Donc agbea míaxlẽ tso 4. Ebe puis il m'a dit, prophétise sur ces os. Tu leur annonceras, ossements desséchés, écoutez la parole de l'Éternel. Voici ce que dit le Seigneur l'Éternel à ces os. Je vais faire entrer un esprit en vous et vous vivrez. Matolobazantelebre. Je vous donnerai des nerfs. Je ferai pousser sur vous de la chair. Je vous recouvrirai de peau et je mettrai un esprit en vous et vous vivrez. Vous reconnaîtrez alors que je suis l'Éternel. J'ai prophétisé conformément à l'ordre que j'ai reçu. Alors que je prophétisais, il y a eu un bruit. Alors, et il y a un bruit, pardon. Alors que je prophétisais, il y a eu un bruit. Un mouvement s'est produit et les os se sont rapprochés les uns des autres. J'ai regardé et j'ai vu qu'il leur apparaissait des nerfs. La chair a commencé à pousser à la peau et les a recouverts en dernier. Mais il n'y avait pas d'esprit en eux. Et il m'a dit, prophétise à l'intention de l'esprit. Prophétise, fils de l'homme, tu annonceras à l'esprit. Voici ce que dit le Seigneur l'Éternel. Esprit, viens des quatre vents, souffle sur ces os et qu'ils vivent. Alléluia. Amen. Verset 10. J'ai prophétisé conformément à l'ordre qu'il m'a donné. Alors l'esprit est entré en eux et ils ont repris vie. Puis ils se sont tenus sur leurs pieds et c'était une armée nombreuse, très nombreuse. Alléluia. Amen. Ya mexlẽ nu le version yi ke woyɔna be Louis, woyɔna be second 21. Eye me ye mexlẽ nu le version ma me mexlẽ nu le. Ta míaxlẽ le ʋegbe me. Tsa ne míayi nu, ne míayi enusɔsrɔ̃a dzi hã. Ezekiel ƒe agbalẽ ta 35. Tso kpukpui 4. Va leke nufiala gblɔ nenema. Yes. Etsɔ la xlẽ tso kpukpui gbã va se ɖe 5. Egbe la kpukpui 4 atsɔ yi ɖe 8. Yeah. Exlẽ bena, eye wogblɔ nam bena, gblɔ nya ɖi Yeah. ɖe ƒu siawo ŋu. Yeah. Gblɔ na wo bena, Yes. mi ƒu ƒuƒuwo, mise Yehowa ƒe gbe. Yeah. Mise Yehowa ƒe nya. Ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ na ƒu siawo enye si. Made gbɔgbɔ mia me. Yes. Ne miagbɔ agbe. Made lãmeka mia ŋu. Eye mana lã naɖo mia ŋu. Mafa agbalẽ ɖe mia ŋu. Eye made gbɔgbɔ mia me. Be miagbɔ agbe. Hallelujah. Ne miadze sii be nyee nye Yehowa. Eye megblɔ nya ɖi abe ale si wòde se nam ene. Esi megblɔ nya ɖi la, hoowɔwɔ le ɖiɖim. Ƒuawo le kpekpem Hallelujah. ɖe wo nɔewo ŋu, Yes. wo nɔewo ŋu. Eye wo dome ɖe sia ɖe va nɔvia gbɔ. Ha, ya, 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 ya. Eye meɖo ŋku anyi hekpɔ bena lãmeka ɖo wo ŋu, lã ɖo wo ŋu, eye agbalẽ fa ɖe edzi. Ke gbɔgbɔ mekpɔ ɖo wo me haɖe o. Tete wogblɔ nam bena, gblɔ nya ɖi, do ɖe gbɔgbɔ. Amevi gblɔ nya ɖi. Ya. Eye nagblɔ na gbɔgbɔ bena, ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ esi, gbɔgbɔ tso ya eneawo gbɔ nava agbɔ ɖe ame kuku siawo me, ne woagbɔ agbe. Kpukpui amewoa. Eye megblɔ nya ɖi Hallelujah. abe ale si wòde se nam la ene. Tete gbɔgbɔ va ɖo wo me, eye wogbɔ agbe Yeah. hetso ɖe woƒe afɔwo dzi. Yes. Aʋakɔ gã nyadri ɖe wonye. Hallelujah. Amen. Oh, medzi magblɔ na wo be yayrawo yiwo ke futɔa lé da ɖe bali ɖe me la, yayra sɔgbɔ yiwo nye. Nu ɖeka pɛ yi ke le hiã bena woatrɔ gbɔ agbe, woatrɔ leke, asrɔ̃ɖeƒe agbewɔame, lãmesẽwo be nya, nu sia nu yi ke ƒo xlã gbedo agbewo la, nu ɖeka yi ke le hiã koe nye bena le hiã gbɔgbɔ ye nye gbɔgbɔ kɔkɔe. Amen. Ta míabe ta nya le gblɔ xoxo be le hiã na gbɔgbɔ kɔkɔe. Amen. Le hiã na gbɔgbɔ kɔkɔe ta eyi ke Mawu kplɔ Ezekiel kɔ yi tagbame, eyi ke Ezekiel nɔ do gbe ɖa ku ɖe Israel be nyawo ŋuti la, eyi ke Mawu kplɔe kɔ yi tagbame la, Mawu le ɖe fia be Israel dukɔa ya wole abe ƒuƒuƒuwo ene. Naneke agbe gbɔgbɔ megale woa me, woƒu, wovovo, wole kplakplakpla, eka tete hã megale woa ŋuti o. Gake Mawu gblɔ nya ɖe, ebe yeatsɔ agbe gbɔgbɔ kɔ de woa me, Amen. yeakɔ gbɔgbɔa de woa me. Ta ne gbɔgbɔ kɔkɔe mele o la, nu yiwo katã ƒo xlã do woa, womanɔ bo ɖeke nu, naneke Vixe madze wòa nu, naneke manyo le wòa ŋuti o. Ta Ezekiel gblɔ wo bena, alo míakpɔ kpukpui amatɔ̃a me, ebena kpukpui amatɔ̃a gblɔ bena, ebe, ebe, voici ce que dit le Seigneur l'Éternel, ces os, je vais faire entrer un esprit en vous et vous vivrez. Alléluia. Ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ es na ƒu siawo enye si. Made gbɔgbɔ mia me. Ne miagbɔ agbe. Wow. Amen. Yehowa le gblɔ nya na Ezekiel be ne gblɔ bena made gbɔgbɔ mia me eye miagbɔ agbe. Ta le hia na gbɔgbɔ kɔkɔe, le hia na gbɔgbɔ kɔkɔe, le hia na gbɔgbɔ kɔkɔe, agbe wɔ aƒe dome ɖe sia ɖe me le hia na gbɔgbɔ kɔkɔe. Ye me dzi ma gblɔ be meka le ke futɔa gblẽ nua dome o, meka le ke futɔa gblẽ yayra wa dome o, meka le ke futɔa gblẽ fiɔsia dome o, meka le ke futɔa gblẽ gawo be nyawo dome o, meka le ke futɔa gblẽ, meka le ke futɔa wɔe o, meka le ke wòɖe agbe le eme o, meka ƒuƒuƒu yiwo ke kpɔtɔ o. Ne nye be Mawu ƒe gbɔgbɔ va la, ne nye be Mawu ƒe gbɔgbɔ va la, le akpɔ be nu kuku yiwo katã woagbɔ agbe. Amen. Hallelujah. Amen. Woagbɔ agbe. Agbe la ge ɖe woa me. Agbe la tɔ gege ɖe woa me. Agbe la tɔ ge ɖe me. Ta nu sia nu, nu yi ke ne hiã la, enye be le hiã na gbɔgbɔ kɔkɔe. Amen. Ok, wogblɔ agbetugba vɔ kpɔ nu yi ke va va kpɔtɔkpɔtɔea. Ne míaxlẽ nua ɖeka ɖeka kɔ yi dzi ne míakpɔ ɖa, le akpɔ nu yi ke va va kpɔtɔkpɔtɔea. Ya le vevie le nu sia nu me la, le akpɔ bena gbɔgbɔ kɔkɔe la, eɖo la ƒo ta ne nuwo keke. Togbɔ be gbɔgbɔwo yɔ le teƒe ya tutu gbã, woyɔ gbɔgbɔ tu gbã be mayɔ le kpukpui ame atɔ̃ me, wobe mayɔ gbɔgbɔ de mia me. Gake ne nèva tɔ nua xlẽ le akpɔ bena le nuwo keke be wɔwɔ me la, gbɔgbɔe va va le kpɔtɔkpɔtɔe le ɖoƒe ve gɔa, ɖe ɖoƒe etɔ̃ gɔa. Ta míaxlẽ kpukpui ame ade kɔ yi míakpɔ ɖa. Míaxlẽ kpukpui ɖeka ɖeka ne míanɔ kpɔ nu le woa me hafi míanɔ yi ŋgɔa. Ɛhɛn. Kpukpui ame adea sɔ yi bena. Yes. Made lãmeka mia ŋu. Yes. Eye mana lã naɖo mia ŋu. Ɛhɛn. Mafa agbalẽ ɖe mia ŋu. Ɛhɛn. Eye made gbɔgbɔ mia me. Ɛhɛn. Be miagbɔ agbe. Yes. Ne miadze sii be nyee nye Yehowa. Yes. Xlẽ kpukpui ame adrea. Kpukpui ame adrea bena, Eye megblɔ nya ɖi. Yes. Abe ale si wode se nam ene. Esi megblɔ nya ɖi la. Yes. Howɔwɔ le ɖiɖim. Yes. Ƒuawo le kpekpem ɖe wo nɔewo ŋu. Yes. Eye wo dome ɖe sia ɖe va nɔvia gbɔ. Aha. Nuka menyia? Yes. Eye meɖo ŋku anyi hekpɔ bena lãmeka ɖo wo ŋu. Hallelujah. Lã ɖo wo ŋu. Ɛhɛn. Eye agbalẽ fa ɖe edzi. Hallelujah. Ke gbɔgbɔ mekpɔ ɖo wo me haɖe o. Hallelujah. Mele gblɔ na bena kpɔ ɖa le teƒe yi ke wotɔ nuwo xexlẽ la, wobe ƒuawo ŋutɔ va to kpekpe le egɔme koe nye bena ɖɔɖɔɖo tɔ gɔme. Eyi ke ɖɔɖɔɖo tɔ gɔme la, wobe ekawo to vava, ekawo koe le nye relation, eka tsatsawo koe le nye relation, ekawo tsɔ to ɖɔɖɔ. Gake relation to gbɔ bena ɖɔɖɔɖo le va, gɔmedzedze yeye ɖe le va, relation tɔ vava, ye wobe na elã va to fefe ɖe nu, elã va to fefe ɖe nua, egɔme koe nye bena enu yeyewo gatrɔ le tɔ dzi eye wobe agbalẽ va tsɔ ya me ŋuti, ele ƒoƒo ku ɖe protection ŋuti. Gake le nu yiwo keke me la, gbɔgbɔ kɔkɔe mekpɔ le o. Ta nenye bena le kpɔe bena enuwo tɔ dzi, enuwo le tɔ dzi ne yewo, enuwo le nyo, enuwo le wa leke, medze magblɔ be le xia be gbɔgbɔ kɔkɔe neva nɔ me. Le xia be gbɔgbɔ kɔkɔe neva nɔ ta. Eyi ke Mawu le gbɔ, togbɔ be gbɔgbɔ ye Mawu yɔ tutu gbã le kpukpui ame atɔ̃a me. Bena matsɔ gbɔgbɔ de mia me. Vɔ yi ke Mawu ŋutɔ nuwɔwɔ la, le akpɔ bena teƒe ya Mawu ɖo ko gale ƒom ƒo ku ɖe gɔmedzedzea. Ale yi ke gɔmedzedzea nɔ na Adam va yi la, togbɔ be megblɔe na mí míese o la, gake ne nèkpɔ teƒe ya la, le akpɔ bena nu yi ke dzɔ le gɔmedzedzea le Adam dzi la, ye le dzɔ le teƒe ya. Eƒuwo va le tsã, Mawu va tɔ ƒuwo tsatsa, Mawu va tɔ elã eka tsɔ de woa me, eye Mawu va tsɔ elã kɔ de woa ŋuti. Mawu va fa lã kɔ de woa ŋuti. Ema megbe la, Mawu va kɔ agbalẽ kɔ tsɔ na wo. Le gaƒoƒo ma me la, eʋu kple nuwo le lã me vɔ la, eʋuawo bla nu sia nu le kli, nu sia nu le teƒe ma. Ehiã be gbɔgbɔ kɔkɔe neva ƒo nu katã ta. Amen. Hallelujah. Amen. Ehiã be gbɔgbɔ kɔkɔe neva ƒo nuwo katã ta. Ehiã be gbɔgbɔ kɔkɔe neva ƒo nu katã ta. Ne gbɔgbɔ kɔkɔe meli o la, naneke ŋutɔ mate dzɔ o. Ta xlẽ kpukpuia me nyia na mí ne míakpɔ ɖa. Kpukpuia me nyia bena, eye meɖo ŋku anyi hekpɔ bena lãmeka ɖo wo ŋu, lã ɖo wo ŋu, eye agbalẽ fa ɖe edzi, ke gbɔgbɔ mekpɔ ɖo wo me haɖe o. Ke gbɔgbɔ mekpɔ le woa me o. Ta medze magblɔ nɔ be nenye be lele do gbe ɖa ye nuwo tɔ tɔtrɔ ha ɖeka la, mègakpɔ dzidzɔ abe awɔ nuwo le trɔ ta ma be nɔ anyi, mamlɔ anyi, mada alã, awo, awo. Edze be gbɔgbɔ kɔkɔe la va ƒo ta na nuwo keke. Edze be gbɔgbɔ kɔkɔe la va xɔ fiaɖuƒe gbãtɔ. Edze be gbɔgbɔ kɔkɔe la va xɔ anyinɔ. Edze be gbɔgbɔ kɔkɔe la va xɔ fiazikpui. Edze be gbɔgbɔ kɔkɔe la va de movu ma nuwo me. Edze be gbɔgbɔ kɔkɔe la va xɔ ɖoƒe gbãtɔ hafi eye le adzudzɔ. Gake nenye be gbɔgbɔ kɔkɔe va xɔ anyinɔ tsã la, edze bena wò ya gasiagame la, laganɔ bia gbɔgbɔ kɔkɔe bena ne yi ebe dɔ dzi, ne wɔ ebe dɔ, ne wɔ ebe dɔ le ebe agbe me. Ta la kpɔ bena yayra ɖe sia ɖe yi ke futɔ agblẽ le ŋuti o, nɔnɔme yi me ke nele le gaƒoƒo ya me, meka nu yi ke le dzɔ nenye be la te tsi te ko abe Ezekiel ene, ado gbe ɖa age ɖe gbedodoɖa me, age ɖe ŋkunu me. Tutu gbãtɔ nu yi ke Mawu wɔ le teƒea míekpɔ tsɔ va yi la, Mawu ɖe nu gbegblẽwo kɔ fia Ezekiel. Amen. Ta gbɔgbɔ kɔkɔe la ne va la, edza ɖe nu gbegblẽwo kɔ fiɔ, edza ɖe nu yiwo ke le dzoa kɔ fiɔ. Eye míekpɔ tsɔ va yi bena le dɔwɔƒe agbalẽ me tame ve kpukpui ame wuiadre ebena viŋutsuviwo akpɔ ŋutega ebe mia amegãxoxowo aku drɔ̃ewo. Ta Mawu ɖo la ɖe nu yi ke le dzoa kɔ fiɔ. Ne Mawu ɖe nua fiɔ vɔ la, hafi ye edɔwɔwɔ ku ɖe nua ŋuti la va ge ɖe eme. Vɔ nu yiwo katã wonye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔna. Woa katã wonye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔna. Woa katã wonye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔna. Ta wo yi ke le to azɔlia dzi, ele le gblɔ be o, yele do gbe ɖa tso ŋutsɔ me, yi mekpɔ wɔ gbɔgbɔ kɔkɔe o, yi mekpɔ gbɔgbɔ kɔkɔe mekpɔ va o. Medze magblɔ be megagbɔdzɔ, megagbɔdzɔ, megagbɔdzɔ. Ezekiel megbɔdzɔ o. Woe akpɔtɔ yi gbedoɖa dzi. Mawu la te nɔ ɖo nu ɖewo fiɔ do ŋgɔ hafi ava. My God. Ne nèkpɔ ale ke ame ɖewo le ɖia ɖase, enya ɖewo le gblɔ, ɖeɖefia ɖewo, nu ɖewo Mawu le ɖe fia kple nu ɖewo le dzɔ la, medze magblɔ nɔ bena wò tsã yi gbedodoɖa wò dzi, Mawu la wɔe na wò tsã godoo. Amen. Ta Ezekiel la, eyi ke Ezekiel kpɔ be nu yawo gblẽ, agbe ɖeke megale eme o, naneke megale eme o la, Mawu be, ao, ao Ezekiel, ao Ezekiel, ao, ɖɔɖɔɖo la te va. Vɔ ne ɖɔɖɔɖo va la, mesu o. Edze bena agbegbɔgbɔ la ge ɖe nuwo me. Edze be agbegbɔgbɔ la ge ɖe nuwo me. Agbegbɔgbɔ ya ko nye gbɔgbɔ kɔkɔe. Woke xlẽ kpukpui ame asieke kple ame ewo ne míakpɔ ɖa. Kpukpui ame asieke kple ame ewo bena, Tete wogblɔ nam bena, Gblɔ nya ɖi do ɖe gbɔgbɔ. Amevi, gblɔ nya ɖi, eye nàgblɔ na gbɔgbɔ bena, Ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ esi, Gbɔgbɔ tso ya eneawo gbɔ nàva agbɔ ɖe ame kuku siawo me. Gbɔgbɔ ne tso fika? Eya eneawo gbɔ. Nàva agbɔ ɖe ame kuku siawo me, ne woagbɔ agbe. Haleluya. Kpukpui amewoa. Eye megblɔ nya ɖi abe ale si wode se nam la ene. Tete gbɔgbɔ va ɖo wo me. Haleluya. Eye wogbɔ agbe hetso ɖe woƒe afɔwo dzi. Aʋakɔ gã nyadri aɖe wonye. Haleluya. Amen. Kpɔ medze magblɔ be hafi le ƒoƒo na gbɔgbɔ kɔkɔe ye wòage ɖe dɔwɔwɔ me le ame ɖe ƒe agbe me alo le wò ŋutɔ agbe me alo le nane ƒe agbe me la, edze be gbɔgbɔ kɔkɔe la nɔ wò ŋutɔ dziwò tutugbã. Hafi Ezekiel va teƒe ya la, ebe Mawu be asie va yi dzi ye wokɔe va teƒe ya. Eye hafi enya yiwo katã Ezekiel agblɔ wòato ŋutilã dodo la, gbɔgbɔ kɔkɔea va tsɔ nya kɔ de dɔwɔna me. Egblɔ nya ye gbɔgbɔ tso elia ene ene eya eneawo dzi va. Gbɔgbɔ kɔkɔea la eɖo la nɔ mewò fũ hafi ne nèto agbedede nuwo me be mede agbe adzɔnye me, mede agbe nu ya leke, mede agbe nu ya leke me la, edze be gbɔgbɔ kɔkɔea ɖo la nɔ mewò hafi agbe la ge ɖe nuwo me. Nu yi ke ta ame sɔgbɔ ɖo le do gbe ɖa ƒe geɖewo be Mawu agbe ne ge ɖe nu ya leke me, Mawu agbe ne ge ɖe nu ya leke me, vɔ agbe mele ge ɖe nua me o. Nu ka ta? Elabe gbɔgbɔ kɔkɔe mele dziwò o, elabe gbɔgbɔ kɔkɔe mele mewò. Elabe agbe yi ke nèle yɔ la, edze be agbea la nɔ wò ŋutɔ dziwò hafi. Ne míeɖo ŋku wobena Petro la, ele yi la wobe kpɔ ɖekadze ɖe le mɔa nu. Ɖekadzea eklo mele si o, afɔ mele ya me asi o. Gake Petro gblɔ be sika kple klosalo mele asinye o. Le Yesu be ŋkɔ me la, tsitre na zɔ. Gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke le Petro dzi yi ke Petro le ɖe gbe la, gaƒoƒoa gbɔgbɔ kɔkɔe de agbe kloa me. Edze be gbɔgbɔ kɔkɔe la nɔ dziwò ne akpɔ do ŋkɔ la, do ŋkɔ ne ma la, gayime ke Petro mekpɔ xɔ Pentekost ƒe ŋusẽ o, mekpɔ xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ o la, Petro mete wɔna nu yawo dometɔ aɖeke o. Eda yɔ ne gayime ke wole tu ka ŋutɔ tsã la, wo Aƒetɔ Yesu Kristo vana va wuna katutua ŋu. Ye woawo trɔ biana Mawu bena nu ka tae yewomete wɔ katutu ya o. Eye mía Aƒetɔ Yesu Kristo ɖena gɔme na wo be gbedodoɖa ye wɔnɛ. Gbedodoɖa ye wɔnɛ. Ta le akpɔ bena ne gbɔgbɔ kɔkɔea le amea dzi la, ne gbɔgbɔ kɔkɔea le mɔ la, hafi lele yɔ agbe kɔ le de nua me la, agbe la ge ɖe nua me. Ta le xia na Mawu ƒe gbɔgbɔ. Le xia na gbɔgbɔ kɔkɔe. Le xia na gbɔgbɔ kɔkɔe li ke lele yɔ agbe eƒe nana wo ya. Lele yɔ agbe be Mawu meyɔ agbe de nua me. Meyɔ agbe de nua me vɔ alaka ke nua lea nenema ko nua le. Nu ka ta? Elabe wò ŋutɔ la Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke nye agbea, eyi ke nye zoe Mawu ƒe gbɔgbɔ la mele dziwò ta. Lele yɔ agbea be neva nu ka me agbea mate va o. Edze be Mawu ƒe asi me la va dziwò tutugbã hafi la yɔ agbe de nua me eye agbe la ge ɖe nua me. Amen. Eye agbe la ge ɖe nua me. Ta megblɔ na bena tso teƒe ya la, ɖeko Mawu le ƒoƒom na mí ku ɖe gɔmedzedzea ŋuti abe ale ke wowɔ Adam. Mawu wɔ wobe Mawu wɔ Adam. Eyi ke Mawu wɔ Adam vɔ Mawu mɛ vɔ la, Mawu va gbɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe eme. Eɖɔ fũ kple gbɔgbɔ kɔkɔe. Mawu gbɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe eme. Mawu de tsi ta na amea kple gbɔgbɔ kɔkɔe. Aleluya. Amen. Mawu de tsi ta nɛ hafi Adam la te wɔ dɔ sia dɔ le abɔa me. Adam la te wɔ nu sia nu. Adam la te Ehiã na gbɔgbɔ kɔkɔe be nenɔ eme. Ehiã be woagbɔ agbe gbɔgbɔ ɖe eme. Hafi dukɔ ya, hafi eƒuƒuƒu yiwo ke woava zu edukɔ nyadri, aʋakɔ nyadria, edze be agbe gbɔgbɔ la ge ɖe wo me. Yes. Agbe gbɔgbɔ ya ele nye Mawu ƒe gbɔgbɔ. Agbe gbɔgbɔ ya le nye Mawu ƒe gbɔgbɔ. Kpɔ nu yiwo katã le yɔ agbe de me. O le ŋde ya la, le hiã na gbɔgbɔ kɔkɔe be nagakɔ yɔ agbe kɔ de wa me. Ta fi sia fi yi ke nèle la, mi ya kɔ gbe yi ɖa do gbe ɖa. Mi ŋde ya mi ya do gbe ɖa abe mi tsi ame wu ene kple o. Le ɖa do gbe ɖa be gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ va dzinye. Mawu ƒe gbɔgbɔ mehiã wò la. Mehiã wò be ne nèva dzinye la, ne metɔ agbeyɔyɔ ge ɖe nuwo me la, agbe la ge ɖe nuwo me. Ne metɔ agbeyɔyɔ ge ɖe nuwo me la, agbe la ge ɖe nuwo me. Ne metɔ agbeyɔyɔ ge ɖe nuwo me la, agbe la ge ɖe nuwo me. Maɖia ɖase nɔ hafi míado gbe ɖe ɖa. Mele wɔ program ɖe le teƒe ɖe. Eye me mía dada ɖe me zɔ to mía dada ŋuti koa, mekpɔ be mía dada be ƒodome ekpe le yame abe ƒodome. Wolɔ kpe kɔ ɖe yame abe ƒodome. Ena be edɔ meɖuna yamea. Edɔ meɖunɛ woyi kɔdzi wɔ ɖe sia ɖe do kpo naneke meli o. Gake nye medze si mía dada alo nye kple mía dada mímeƒo ƒu kpɔ, mímedo go kpɔ. Va yi Mawu ɖe nua fia la, eyi ke me ka si mía dada ya ŋuti mese bena woagblɔ be agbe nege ɖe mewò, agbe nege ƒe ɖe ƒodo me la, kaka meka asi mía dada ya ŋuti be agbe nege ɖe mewò la, o agbe be ŋusẽ kɔ mía dada ya kɔ ƒu anyi eye agbe ge ɖe ya me abe ƒodo me, agbe ge ɖe mía ya me abe ƒodo me eye nuwo howɔwɔ dzɔ le ya me abe ƒodo me, enu gbegblẽwo le to, enuwo le gba eye nu yiwo ke nye nukuku la agbe le ge ɖe woa me. Andalabazaga. Kpɔ agbe ge ɖe eme elabe agbe gbɔgbɔ le. Agbe gbɔgbɔ le teƒe ma yi ke woyɔna be gbɔgbɔ kɔkɔe. Ta meka nu yi ke ku le ŋutiwò, meka nu yi ke le dzɔ le ŋutiwò la, nenye be gbɔgbɔ kɔkɔe va la, agbe gena ɖe nua me. Agbe gena ɖe nua me. Eyi ke program ya mekpɔ wu nua, míele ɖo mimli ɖe agbe na program ya, mía dada ya va gbɔnye ye wòva nam aɖaseɖiɖi bena, ebena nyateƒe wotona la, ela nɔ ɣleti geɖe yina ƒe ɖeka la, yi megakpɔ yi ƒe, yi mega, yi me, yi mega, yi megakpɔ ɣleti kpɔ o. Elabe yi menya nu ke dzɔ. Ɖeko yi va vɔ. Menye amegã xoxoe nye amea o, tugbedzevi koe nye amea. Tugbedzevi koe nye amea. Ye amea ƒe ɣletikpɔkpɔ nɔ te. Nu sia nu nɔ te. Ewɔ ɖe sia ɖe, eyi kɔdzi, ewɔ ɖe sia ɖe. Wobe naneke mele wɔ ya me o. Naneke mele wɔ ya me vɔ menye menopause tsã o. Vɔ nyateƒe la, eyi ke mi to gbedodoɖa. Enuwo katã wogbɔ agbe le ya amea ŋuti. Amen. Oh, Alléluia. Amen. Enuwo katã wogbɔ agbe le ya amea ŋuti. Tamedie ma gblɔ nɔ bena nenye be wò teƒe sia teƒe yi ke le gaƒoƒo ya me nɔnɔme mewo le dzɔ ɖe dziwò, afi ɖe ku le ŋuti o, nane afɔwo megale bɔ, abɔwo megale bɔ, teƒe ɖe gblẽ le ŋuti o, nane ku le ŋuti o, alo gbɔgbɔvɔa tsɔ ku ɖe teƒe aɖe, alo nane yayrawo ku tsi teƒe ɖe la, le ɣia na Mawu ƒe gbɔgbɔ, le ɣia na gbɔgbɔ kɔkɔe, le ɣia na agbegbɔgbɔ ya, agbegbɔgbɔ ya ke va ɖo ƒu kuku yawo me la, le ɣia na gbɔgbɔ ya, eye gbɔgbɔ ya nye gbɔgbɔ kɔkɔe. Amen. Hallelujah. Amen. Le ɣia na Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe. Ta abe aleke megblɔ be míado gbe ɖa kple le ŋdi abe mi ti amewo ene la, mi da kɔ gbe ya do gbe ɖa. Yes. Be fi sia fi ke ne le la, Yes. o le ɖo akɔ asi dzi le mi ti amewo me ya, Yes. mi da do gbe ɖa kple gake Yes. wo ŋutɔ la do gbe ya ɖa Yes. le ŋkekea katã me. Yes. Abe Mawu ƒe gbɔgbɔ Yes. mehiã o, Mawu ƒe Yes. gbɔgbɔ mehiã o. Yes. Gbɔgbɔ kɔkɔe mehiã o. Gbɔgbɔ kɔkɔe mehiã o. Mandala baha Gbɔgbɔ telebrehe. kɔkɔe mehiã o. Lagos kalaba Gbɔgbɔ hanta. kɔkɔe mehiã o. Mawu ƒe Gbɔgbɔ gbɔgbɔ ye kɔkɔe mehiã o. mehiã o le Gbɔgbɔ agbe me. kɔkɔe mehiã o. Mawu ƒe gbɔgbɔ mehiã o le agbenye me. Mawu ƒe gbɔgbɔ ye ewɔ yi ke nɔ Ezekiel dzi, ewɔ yi ke va ɖo ƒu kukuwo me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ewɔ yi ke va ɖo ƒu ƒuƒuwo me la, ewɔ yi ke va ɖo ƒu ƒuƒuwo me la, Mawu ƒe gbɔgbɔ ye. Landelebedebe skolobrahanda, sendelebekuya, ashegedege yandalabaya, rabrandorobozontalabagaya, zegedelebrehенdelebekendalababo, rabadagabaya, zabalabagabaya, zandelebrekende, zegondolabalabagaya, mashandalabaya, Mawu ƒe gbɔgbɔ ye, legondorobre, agbegbɔgbɔ, agbegbɔgbɔ, Pentecost gbɔgbɔ, agbegbɔgbɔ, mehiã le ŋde ya, mazandelebekendalabaya, alindolobra, zabadagabayagade, kendolobalabaga, zegedegeyandalabraha, ragendelebeke, rabandoska, labrondoloba, zabalabagaba, rakendalaba, zabadagabaya, zabalabagaba, landelebegebe, zabrandoloba, zakataya, labandaya, oh shagada, ragadagaya, mazendelebe, rakendelebe, rebelebegebe, zabadagabaya, rabrandolobo, zabalabagaba, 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 rabrande, zegadagayanda, shabalabagaba, reketeya, mazunda, lebedagabu, kabrunduruba, zabalabagabaya, landelebegebe, rabrandalaba, zekelebahanta, kalabagabaya, rabrandoroba, zegedegeyande, kalabagabayagado, labrandorobaza, lebedegebeya, zaprandelebe, zapandalabaya, rokondo, kɔgbedzina do ɖa, megbɔgbɔ kɔkɔe, mehiã o la, asigba yi ke nye le nyrɔ, asigba nye ke le ku, nu yonyo ke le gblẽ, Mawu ƒe gbɔgbɔ, agbegbɔgbɔ, mehiã o, mehiã o, mehiã o, mehiã o le agbenye me, mazandege, rabrandoloba, zegedegeyanda, lebroskala, ee shagada, lagendelebe, yes Lord, lebrondoloba, zabalabagaba, randelebrekende, zabadagabalagadoskabaha, andolobakanda, raprende, zegedegeyanda, shabalabagaba, rabrandolobaka, rekendelebe. Ewɔ yi ke be gbɔgbɔ me ba gbea ku keke, megate le do gbe ɖa, megate le xlẽ Biblia, megate le wɔ Mawu ƒe nuwo o. O le ŋde ya la, agbegbɔgbɔ ya, ela gada agbe yeye yi ke nye dzoxɔxɔ yeye, yi ke nye Mawu subɔsubɔ yeye, yi ke nye Mawu vɔvɔ̃ yeye, agbe yeye, agbe yeye, eyi ke gbɔ ɖe ƒuƒuƒu yawo dzi. Yozu aʋakɔ nyadri la, mando baze telebre, akondolobala, regedege yandalaba, zabalabagaba yagadalabaya, rakendelebe kendelebebe, rabandalaba kandalabaya, rabalabagabalagadoskaba, rabramba, sabalabagaba, sabalabagabalabadoska, landelebe kenda, oh shakaya, landoloba, rabrondorobaya, rabalabagabalabade, rakendalabaza, lageshagadagaya, lagendalabagabaya, labrandolobayabada, shabalabagabalabados, rabrandelebekende, labande kabalagado, rakendalabazanta, makedobos kalabayanda, rakandalababa, labandalabakanda, zabadagabadagabe, raprandos kalabayanda, lekondorobazanta, labandalabakanda, rabandalabakandalabebe, zabalabagabalabade, rakadagaya, mashandalabakanda, labrando. Mandos kalabaya. Andelebe kende. Zababaya. O subɔsubɔa yi ke ku le menye. Mawu vɔvɔ yi ke ku le menye. Gbedodoɖa be agbe yi ke ku le menye. Nu yiwo katã yiwo ke ku le menye le ŋde ya la agbegbɔgbɔ lebrandoska eyi ke Mawu gbɔ ɖe Adam me agbegbɔgbɔ yi ke va ƒu kuku yawo dzi la le bali ya me la o sandalabaya gbɔgbɔ kɔkɔe be ŋusẽ legondoloba zebedegebe rebrenderebe zababababa zabagabalabadagabe sondelobagabalabado rapendelebrekenderebeya achagadagadagade rabrondos kalabagabalagadoskaba rabranderebegebelebedeskebe la konda la bagabayagade rabranda la bagabayagade rakenda la baba azalabagabadabada kalabagabadabadagabe shalabagabadabadagaba zalabagabadabadagalagado rabranda la bagaba shelebegabelebedoskaba ha akende debegebelagadoska rakende beska o shabalabada rapanda nunana nyewo gbɔgbɔ be nunana nyewo nyagblɔɖi a nu sia nu eyiwo ke nutega eyiwo ke drɔkuku gbɔgbɔ be nana wo Yesue labrondoska agbe ligondoska ragadage makendelebe zabadagaboska lebrondodeba zebelebegebelegedeskelebegebelega rakendalaba mandolobre zabalabake zakandalaba jeprempelebe zopandolobo zependelebe zeprankaba mashendelebe rakendalababa zegadagaya zabalabagaba talabagabalabade rabrandalabagabayagadoska lapandalabakanda zagadagayandalabakandalabra rebadagabayagadalabra nakondolobazenta rekendelebekende masagadagayandalabaya rabrandalabagabarabade rakedagaya mashandalabaya rekendelebrekende mazuntalabakanda rekedegebuska makumbra kende lekolabazutalabaya makendalabazanta mandoloboskalabaya eshabalabagaba rekedegede ma andelebekendalabaya regendolobre zabalabagabalagado rekendelebebe zabalabagabalabade rekendelebekenda zaprandolobakanda lebandolobaya zabalabagabalabada rabrandoloba zapapapaya andalabagabalagade rekendelebekendelebeya rakandalabakanda rabrandalabakanda rabadagabadagabe shegende rakadagaya legedegeyanda shabrandalabaya rekende jebedegebeya masandalaba rekende lebrondolobaka rekende zebedegebe jebraanto leprondobaska ekalabalabagabalagado rabanda kelebegabalabada rekandalabaya mandolobraya zebedegebedegebelegeduska raprandolobagabalabade akendolobaza rakendalabazanta kaboshabalabaga rabrandelebegebelebeduska rakendelebegebelebeduske rabrandolobagabarabadoza landelebrehe kalabagabayabadoske rabrandalebabababaya jabadagabadagabalagade rabalabagabalabado labrande zabadagabalagadoska makelebro labalabagabala rabrandolobagaba shalabagabalabade rekadagadagaba mandalabagabayagade rakandalabagabayabada makendalabrahanda zabadagabe zabadagabe jabadagabada zabadagabado zabadagabada shabadabagabada jabadagabadaga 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 rabadagabadaga landorobagababababa randelebegabadabaduskabalabadagaba rakanda machendelebrekende zabandolobrahandalaba makondolabazanta lekorabahanta rekedegeyando labrandolobaya le Yesu be ŋkɔme. Mawu ne yra wò. Wò ŋutɔ yi gbedodoɖa dzi le gbe ƒe nukekea me eye mexɔe se Mawu la da gbe nu me. Nyɔnu ɖe ewoe yi ke gbɔgbɔ vɔ̃wo adzewo wokɔ enu va le ɖu ɖa na yi ke ɖa vɔ le ta nɔ. Menya nu ke dzɔ ne yi kɔndzi do kpo. Menya nu ke dzɔ ye ɖa le vɔ le ta nɔ la. Míedo gbe ɖa be agbe gbɔgbɔ ne ge ɖe ɖawo me le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Teƒe sia teƒe yi ke le anɔ le ŋkekea dzi anɔ do gbe ɖa be gbɔgbɔ kɔkɔe neva la Mawu ƒe gbɔgbɔ ne srɔ̃ kpɔ le Kristo Yesu be ŋkɔ me. Ne se wɔna yi ke woyɔna bena nye katsu ƒe ɣeyiɣi ye ŋkɔe ɖe gase le ŋde ya. Mawu be asi le nɔ dziwò eye miame yiwo katã sena mía ŋkɔ ɖe dziƒe kple kpeƒe la. Mawu be asi nenɔ mia dzi. Eye mia ame yiwo ke le wɔ mɔzɔzɔa kple mia, Gbɔgbɔ Kɔkɔe nesrã mi kpɔ le Kristo Yesu be ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa be ŋkekea nedze edzi na mi eye Mawu be asi, mawudɔlawo kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la netsɔ mia dzi le nu sia nu yi ke miawɔ me le Kristo Yesu be ŋkɔ me. Amenuveve tɔxɛ ɖe kple Mawu amenumasi tɔxɛ ɖe netsɔ mia dzi le Kristo Yesu be ŋkɔ me. Amen. Bye bye.